3 pebalap yang diwaspadai Marquez pada MotoGP 2018. Meski baru menyelesaikan MotoGP 2017, Marc Marquez langsung menatap persaingan balapan musim depan. Pebalap andalan tim Repsol Honda tersebut menyebutkan sedikitnya ada 3 pebalap yang patut diwaspadainya. Siapa sajakah mereka? Musim depan akan menjadi tahun baru. Tapi sekarang saya masih juara dunia hingga tanggal 1 Januari. Kami sangat berharap bisa bertarung untuk memperebutkan gelar juara lagi. Kami akan bekerja keras seperti biasa di pramusim seperti tahun ini, kata Marquez. Salah satu pebalap yang mulai diwaspadai oleh Marquez adalah pebalap Yamaha T3, Johann Zarco. Bagaimana tidak, meski menggunakan motor Yamaha tahun lalu, Zarco kerap kali tampil sangat mengejutkan. Bahkan, pebalap asal Prancis tersebut dapat bersaing dengan Marquez di sejumlah balapan. Fakta ini yang membuat pebalap yang dijuluki Super Marquez itu tersebut sangat takjub melihat performa Zarco pada musim lalu. Kami harus mewaspadai semua pebalap, salah satunya Zarco. Dia akan sangat cepat sekali. Sebab, dia salah satu pebalap yang berkembang dengan pesat, ujar pebalap asal Spanyol tersebut sebagaimana diberitakan oleh Tutto Motori Web. Selain Zarco, Marquez kembali mewaspadai 2 pebalap andalan Ducati, Andrea Dovizioso dan Jorge Lorenzo. Dovizioso ingin mengulang kesuksesan musim lalu dan mencoba meraih gelar juara, sedangkan Lorenzo lapar untuk meraih podium dan kemenangan. Dovi dan Ducati akan tampil sangat tangguh pada musim depan, ungkapnya. Kami juga harus melihat apa yang akan dilakukan oleh Yamaha. Untuk sementara ini, saya memilih untuk tidak memikirkan mengenai semua permasalahan ini dalam 2 bulan mendatang, sambung Super Marquez.